Kakak Baim. Kak Baim. Iya. Hari ini kita mau unboxing mainan baru. Iya. Mainan apa sih? Mainan mobilan. Kasih tahu dong, bentuknya kayak gimana. Keren banget ya. Warna apa ya Kakak Baim? Baterainya harus diisi banyak. Oh, baterainya harus diisi banyak. Tuh, itu ininya tuh. Oh iya bener, harus diisi baterai ya. Baterai kayak gini juga bisa nih tuh. Oh iya, dia bisa pakai baterai biasa, terus bisa pakai baterai yang dicas ya. Iya. Begitu. Emang itu mobil ini warna apa sih? Kayak. Nah, oh iya. Oke, kalau gitu kita buka ya. Ya. Buka dong. Oke, udah dibuka Kakak Baim. Sekarang Kakak Baim masukin baterainya ya. Oke, coba dites dulu. Oh iya. Wow, wow, bisa nyala. Wow, keren. Wow. Oh, wih, atasnya bisa muter guys. Keren banget. Wow, bisa jumping-jumping ya. Wow. Begini kan? Seneng nggak? Oke teman-teman, Jangan lupa Pak, subscribe. Dadah. dadah.